O, mae'n dair carreg fan oge. Dych chi'n meddwl bod o le tân yr beth? Ydych chi'n symud y cerig? Cragen. Da. Mapio wan. Lle oedd o? Lle oedd o wrth y lle tân? 50p iawn, dwi'n... Da ni'n ffeindio hwn go iawn. Na, ddo. Mae gen ni fecir fan hyn, ydych chi'n gweld? Mae'na sycha bach yn y gwylod o'r sina. Beth sgynny nhw'r stalwm, mi rown ni carreg, golos, carreg, golos, carreg, golos. Na fo. Ti'n gweld gwres ar ewan? No, that's fine. Yeah. Rwan, syniad fyny, a fo, a chi'n syniad fyny wedyn. O, llawn efo'n gilydd. Fatha, gan bod ni agos at y bws, fatha, sam syniad, dwi'n mwyn gwybod sy'n syniad i cael pawb cael...